En konekshon ku Dia Internashonal di Hende Muhé, djamarsa awor dia ocho di mart, direktiva di Sentro di Bario Playa Pabou ta organisá un otro aktividat pa asina nos duna tambe e hende muhé oportunidat pa bin un aktividat espesialmente pa su persona. Pa e aktividat aki nos tin komo invitado spesial señora Joyce Pereira ku lo bai elaborá riba e tópiko Papiamentu e hèrmènt pa desaroyo, pa nos desaroyo. E motibu tambe ku nos ta invitá señora Joyce tambe pasobra ami ta kanda hopi biaha hopi tempu kaba ku e pensamentu nos idioma papiamentu no ta na fabor di nos muchanan si e bai skol awor aki i pa e motibu aki tambe mi a papia ku Joyce tambe i tambe el a bisa ok e ta dispuesto pa duna mas informashon tokante e topiko aki tambe. Pa e anochi aki tambe mi tin ku menshoná ku nos tin pa e promé sinkuenta hende muhé ku ta presente un rekuerdo chikitu pa e dia aki i tambe nos tin un parti di programa tambe lo ta ku señora Ruth Vrieswijk i Omaira Britten tambe lo deklamá algun poesia. E kantantenan lo ta dos persona maskulino konosí den nos komunidat ku ta Rocco Flavor i tambe Quincy Pashan. Tambe na final nos lo bai tin un tri chikitu pa esnan presente. Pues un bia mas mi ta invitá e hende muhé pero tambe ku nan kasá, nan yunan, e hende muhénan hóben ku nan pareha tambe por pasa aki na nan pa asina haña mas informashon tokante nos idioma papiamentu. Sí, mi ta mi ta representá Fundashon Lanta Papiamentu i mi ta purba trese dilanti e balor di papiamentu den desaroyo di hende, di nos hendenan. Fundashon Lanta Papiamentu su meta ta pa duna hopi informashon tokante papiamentu pa yega na un konsientisashon di nos hendenan relashoná ku nan idioma. Papiamentu ta hopi importante den bida di un hende, di nos hendenan, idioma materno mi ta papia di dje ora aki. E ta su derecho, e ta un derecho di e persona di ku tin tal idioma pa sigui desaroyá su idioma, pa sigui usa su idioma unda ku ta, pa e por siña lesa, skirbi, argumentá, etcetera, etcetera den su idioma, ta su derecho. I si nos kita e derecho aki di dje, bo ta mira loke ta pasa den enseñansa pa hopi aña kaba, ku nos ta bai kontra derecho di e mucha. Pasobra nos ta kita su fasilidat di siña. Pasobra idioma materno ta bo hèrmènt, manera Dennis a bisa ora e kaba, hèrmènt di tur kos. E ta hèrmènt di bo pensamentu, hèrmènt di bo kultura, hèrmènt asta di kompletamente desaroyo di bo mes komo persona.